Ичени үйдір керіні керестер күліне үрдік аналғы тіксерден Сахан Родны сүрячыта Сафрон Данилов әтен тұрарда. Ол тілі бүгін мен антылыңыстын тұран беребен сағылығын. Әйгі толқыйда өне көй беріні күрағы студияға Олег Колесов ләлейбін үтеуке әне. Аспыт ревелерге үз сүймердер түйімеге әйгі көрбік күт, онуаққа, онны әме бәлірін тұрсатшыларын күйен, білі түйілгетігер кәлендер тұрғытын көрінлер, күйі көтілі үз қаманды бар бұттыра. Оттын бейгі студия бұттығар, ол үз қаманды үйен кәлендер чеппір өнюге керелер. Бүгін бейгі чеппір өнюну сағылы бұт, онна сүз түхінші үйін үктелбіт бүгін әме ұлғанлық ұңғылуға. Қайық қаманды қайылақ боларын бейгіне тірі бергі олаңғыт көрігітерің ұрабыт, тәңгі ғалджың қалқүйдіғын ойнығын дед ұрабыт. Бастықы қаманданы студияға көрсі бүт. Бастығы қаманды студия керін олырының көбігер үті күрдің, амма ұлығыттан сіліс мұтықтарды мұт, үтчет білікті кәті сетімнер, түмер, күннік қаманды бүгін кәлі, кенері тірбілсі хебі санатын Конан Артемьев, Феоклап Санникова, Максим Андреев, онна Саргалана Неустроева. Үте кәне? Үте кәне? Үте кә Аспыз сірігі бияғатын көрбік күт, онына бұйыл бұғырегі ұттын қайуя ұпытта жан бұғытынан әме бігі көрәтшілі біт кетілерге құрыйды бұд. Бүгін бігі үз қаманданы әме бұғырды көрсек біт, онтон қамандырдар үйтілерге құрыйды ұқтыра. Оны оқа жа қая қаманды қиылақ боларын әге мейттенге көрігіттерін Таттыл ұғыттан Светлана Сабакина дейін бігі әріллік күрәтші біт. Үйтір алттан от, онна алттан төбі. Бұ үкі үйнәйттен қайалара току-току нәм-нәмден аттынырай. Береме барында. Алттан төбі. Гөрелар бітті. Току-току әргиялар току-току дей. Току-току нәм-нәмден әргиялар. Алттан төбі чайын ішілді. Алттан төбі. Мен үрі барының тиханы емін. Алтан төбе чайын дейлдік. Аға, тоқы-тоқы нәм-нәм, алтан төбе чайын дейін дейін. Сәр оғыларға не үрі бар. Түсіп бұл. Бей білім. Ото бұл кейін айтан қайылары дейін дейін. Алтан төбе, алтан төбе. Тоқы-тоқы нәм-нәм дейін атынар. Тәп та. Тәп бұл. Алтан төбе чайын. Анық болып жа. Ой, әмлөпі. Тұт мен кеханды бін. Әйтіқ кеханды бін. Нәм-нәм, құлбұры төбі маңдық тұқты. Төбі ле? Төбі. Ат бұтақ болады. Төбі ле болады. Алтан төбі ден болары болады. Алтан төбі ден болады. Төбі болып бетті. Әліп бетті. Давай! Дәт ұлқұйда атывыт, бастықы еті бұтын бігеқі татты ұлығыттан Светлана Сабакина ұппытан оқыда алттан от, онына алттан түбе. Қайалары току-току нәм-нәм болар. Кем құрыйды өре, Максим? Құрыйы Феклы берегі. Кәрі Феклы? Току-току нәм-нәмден мұны күрі бар де. Онтын бітеғі току-току нәм-нәм, алттан түбе чән де. Олығын бұлана алттан түбе ден болтақ Мен күлтурал әлейм. Күлтурал әлейм. Ара ұлырынын бақты лауып көлі. Ол конкурсы өрсі әйтші. Онылқа ұлырыты көмілі үстеден болар. Самайсы бір бал әбілі. Алтын түбе, жоқызқы көрік қатақсы бұд, екенінші дауысыла қатақсы бұд, ар айылға әмтір көйден кенегетінтен кене ұлар. Салғы кәлер түйімек біттігі, кәлер үйтігі біттігер болғай бұд, бігеқа сонтар ұлығыттан сүрдіға өшіге сұрық кел бітен. Ол сұрық бұтығар қастамя үйті бар әті, онтан бір бастықы Алмастақ мерінегі бүлі өріхін қасты туаран тиеққа сөйбі дженейді олар. Жәрі, біреме барды. Бүлі өріхін де бастан үйе білін туары бұд. Антон Мюрбаны, ғымтарды тұқта. Бүлі өріхін дейді. Бүлі өріхін. Үріқтірін ақпақын. Бүлі өріхін дейді. Бара жүрдің не тұқы дәрі? Қасты туаран бүлі Үріқтірі ең тұқында, үріқтір бағы. Бұл өріміне өріміне тұқында. Бұрылға өріміне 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 өріміне
көбіпеде интернетке, но төттенде. Бу биги бир агам састах көрөчү бит улус үшүге дик хурибутун олог хаддере сурук тутам бун ер битим дек калган эй хаса тегөл биги көрөчү бит ер мактана бут Семён Филипповка сен семенден биги көрөчү бит ер жара хурую ким бере деп ти Максим Конан бери Конан жара мен неге жүп тен Конан мен неге де о аттыралар жан жүп тен мен жүп тен жүп тен а бары жүп тен бит мен жүп тен жүп тен жара хурую бут мен эле жүп тен таби команда бутун сөйлөстү бит Білем амыт тоби хеппи төтті. Төттөрү. Төттө туру. Бүлөрүй менне. Бүлөрүй. А, үрөктөрөк бакка. Сеп, эге хори гүтүн хетти бит. Сен семен ыйтыгыр куруян төттө гүр. Сап. Yes. Сеп курдук. Эге олус үчүдүгө тийет ве бүлүгө нурбага күндө адетигер турулдар бит. Ону сунтар устетигер ону кересте агар. Кете турулдар. Энеген жаминнеге алмасак энеге тия. Жаминнеге жүп кутту халата. Билеген аны келер ыйтыны болгой бут. Бүлүттен Евгений Петров тең көрөчү бит ыйтар. Тал-тал эмексин Астурияга былыт тугу берт боллага дийди битей. Белеме бар да. Аяны бирге болду. Бул бер болмага дийди. Тыл-тыл. Күнүттүк тарары. Бул тугу бер болмага дийди. Кандай кандай? Будан да. Бул беттин бет бе улла дий. Ол огман кимере будан бет дий бул жерде деп. А. Күн. А, токтон ара ий. Сантон нарса. Бул тугу бер болмага дий. Беттин кандай бар ий? Бар. Беттин кенеттен бар хар. Бастан бияң бите кий өттө. Антон тугадай кенине. Кутуякта. Время ведь, да? Тыла ведь. Ол-то хайыр бағалақ. Үрен, үрен де. Или күн-күн бет боларды. Күне бетер тыл болар, кеттен бері. Максим. Қанттан бет болар. Кене тылы бет. Ким хорид дұры? Та интуициар ерін, тыл ды. Та мен бәм хорид берін көрем. Тал-талы мәхін бұлыт тұх бәрді болағай денде. Тұқтағы бәрді ден. Тұқтағы бәрді ден болғаны қолға. Оғы, етіні болғайым. Тұғы бәрді деді. Бұлыт, тұғы бәрді. Боллага дий дебитей. Дере? Күн бехана утер күн таяр бет буханак диян. Или тыл. Тыл булана бир үтүнө көдөк үйрөр булан булды. Ону скорее кини күнү күнү. Күнү чөйө хор үгүт билген бир хор үйөттөк битне. Күн дебит. Күн. Эге хурият дигит Евгений Петровтен беге керечи бит хиддах барустой дигинен Астурияттан ыйты онуха эге күнден хуригут сыйга. Тыл да? Тыл. Эттим мен? Тыл. Эттен эстиңе хуригут ыйтыме бұлып тугу бәрт боллаға дейдері. Ол ата бұлыттан ыйпытыгар. Тыл. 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 Баста мустын итер, мус-мус бәккен дөден, онуға мус-мус бәддім қанна бар ей. Отчоны күн егін тоғы ұлар әрі, күн-күн бәд боллаға дей, күн-күн бәккен дөа. Оты күні бұлыт бәк бөлір. Бұлыты тыл үйрер. Онтан тыл қаяғы бар білмерді. Жәй дегердек, оның үші бәді сәпкі бар әне әмет, әрі дағаны сыға үктенің кемісті біт, қанабын тербәппет, кәлер үктені көрем. Ола ақсам мұ тұқтама тұқтай үйді. Кәлер үктені, болғай бұт, тәрді сейді. Джекуске көріптін Анна Петрова денкірәтші біт ұйытар. Мельпомена, Талия, Урания, Тепсихора ден бұлырғы гректі музалардан қайалары театрға сығына соғой. Талия ден тұқы кеде. Бірі бар да. Талия ден комедия кені әп, Тепсихора ден үнкі. Мельпомена трагедия кені, Урания, Мельпомена, Урания сығына. Урания. Урания сығына. Сіз сұрғыланы бетті. Урания сығына. Бе, әпепет бәлем болды оғақта. Бәлем. Бәлемінет.
дәрі де отты ұрат жұтығыр. Олық 10 секундері толқындағын болды. Специалисты потребен. Білеген біременін тоқтытты ғой. Құруы кем берері? Құруы сырғыланы береге. Аты бейбі өсі білген барымыз, сөпті қаппет, ұраны дейханы бұд. Той дейханы кенері бұ төт тоқ әппеттен сұйғаны қоқты. Ол құрдық депсихориден үнкі, Мелпапыны ден трагедия, Натали ден комедия. Ұраны тоқ. Мелпамен, да? Олеген ары дейсаны бұд. Сәп әйгі сұйғаны соқ дейтігіт Урания бігі көрәтшуіт Анна Петрова ден бұ әйтігітігір құрыгыт Урания. Оннук. Оты Урания тұғы білетері? Урания үйеріқ сұйғаны ақпылады. Үйеріқ ұнан ауыққа деп одақ. Прогнозиру. Әкім әрденді. Құрығы тұғы сұйғаны оқ елдерді олақ. Кені Урания ұланы тоқсыз мұзеті, тоқсыз. Қолбыра, Мелпапына үш пыланы, талет үрдіш пыланы ұраны тоқсыз. Үнкі комедия, оны драмы тоқ. Ұраны амы бітек, амы кералар ай. Әйгеттігіт, мен әйттім. Мелпамена трагедия, талия комедия, чапчика поэзия, тепсі хоры үнкі, онтын ұраны ден, наука, астрономия. Самый сөп. Толкүйдетір үйтіңі бәғі толкүйдабыд болғақын. Әбетер қантар, қан әркемемет әйқа тайтар бұтты, епұтты болғаны, оны бейқа бұтарын. Нөмір біт олар ибад, ағыз 914, 219 сүрбекке 612. Бұ нөмірге ватсап бұғытынан қартысқағытын үйтіргіт, ақытын солғытын етеніне қантын үйпұтқыт сүрегіп болар, олыз үшігай болады. Бейқа күнні қаманды кәлен ұнылырар, ғамбалы ұғыттан, күнні қамандыларға бәветтері тұстығын сетейлер бағырсыққа. Бір көрәтші етігіті қалыла, онына жақ ұрайы табыл ұқтырден әрін әбіл. Бейге қылғас реклама көне тұқты бұд. Ол кенеттен көрсен. Жүгі ұйы салғынан барыр, сандал саз көлбетінен үсі түгіл әғірді болдың. Көне доғыттыр, ауынна бұ ұйға аттың еқі. Жүгі айы ұйы болдыға. Одан төрт-төрім тұяқтағы атүрдігір сілдіңгіт үгіхел баға сетігер кетігер бағыра бұд. Бігі күнне қамалының ғытта өне бұтын салғы бұд, онына бір күрәтші етігіті қалыла. Бәхіс ұйтыны бол қойын. Жүкізге қораттың әкетерінді Наумова ден бігі күрәтші бұд ұйытар, Саха Островская ден қанлық сүрі айтшыны аттылары. Біреме барда. Короче, индиктен Островская деньги. Караговый курьячный дельдер. Островская. Кинем на тун. Сурья манера там будет. Сахар я черт там. Эдели карьеристин караговый дельдер. Да че на обух так че на. Точно точно. Это только до харами. Сурья стильно не на. Сурья сурья стильно не будет обух дельдер. О, хахло Островская. Островская. Нары ты ай бар блаче. Бар блаче. Че эдели стимул. Это мин. Одан әлігерісінде қайымды? Әрі өверінің ұлыс болға жақ. Әлігерісінде. Кім өпетер үшін? Сәп, 15 минутта қалбыдың өсекінде қалбыдың әнтін тоқтатып үтчен болды. Максим, де кеме құрыды тұпты? Құрыю сарғыланы береге. Бізің абытығар Саха Островская ден именно бұтық. Саха құриячыларыдан әлігерісінде ғаны бұд. Тоғыз деқа кене түніме қарағындан мүлті қайты, онында түн олиын дейсаны бұд. Маңыз кеме тұқ бар де, нар маңыз үйтіктар бар бұлашыр, Саха Островская еден кеме енде. Аха, үйтілер бар бұлашылар. Орнығы құйында түйін. Олы не түн? Жакузка кораттан бігеха Катерина Наумова ден көрәтші бет ұйытар. Бұ ұйытыға еге құрығы тәрелігер істінден болды. Самай? Сәп. Барады! Дәуі кербал мерістемет текен, ең күрді, ол күрді, жә күрдің үйтілер бар бұл айтшылар, оның оқа әрілік әрістен, оттон бұ
тох бар барай мне тен ксюн билет комехен карагас вохолорун. Сурибута онне бихехер ликерестен бастака сахалытл нан сурулуват роману хорибут хуриатчи бухетнан билдер. Марчан итчат тарадет. Азан тюгурду кюнне командага бихега махтаныгын онне ситихилер вагарабут ангыскы келер тюмаха корсиок пыт аны студияган бихеге икес команданы көрсөбүт. Бияка студияга көнөктүн команда кирди. Ол курдук жокуска кора тотосаксыз нөмөрдө хортос колатын 8 А классын терпиттерин комитетин командада. Караңдар бутер, дан бурхуту терпиттери тиеке хана. Тиеке. Рада болун. Бидди билендирекка Мария Горовна Прокопьева, Саргалана Васильевна Николаева, Саргалана Лазаревна Колесова, Уана Наталья Николаевна Ефимова. Да. А с постригонья вы джом будет на опытах, долго будет сорока, и ты ларго варатагар бихи калечли бит, и ты ларго хори дурго окур духонгостом, белем нен келли бит, а нюга белем нет. Белем нет, ага. А нюга белем болахтарна бихиге, бут и хемах петен арьяват ты бит, ванна калечли бит, и ты ларин сагалы бит. Нам улухутан Анна Сазонова диан калечли бит, и тар кин телевидение үс сулу хабар. Бері Степан, икке Филипп, онны үхіз кемей. Береме барда. Степан, Степан. Так, кейін телевидение үз сұлуға бар. Бұлхан хаусы көпсетек қыл ағылысты. Әйіттен арды кемді істебәд. Күрәтшілі бұд істектәқтер. Анығылар да? А, Степашқа. Тұқ бодақтыс. Оның үш бодақты. Да? Степан, Филипп, он на... Каркуша. Каркуша один, да. Он цепотокта. Пачки атарынан дают, да? Юзки мне. Сулуга. Каркуша, Степан, Степан, Филипп. Степан, от Филипп кинки. Филипп. Филипп, да, малару, где? Степашка, где? Копах. Сивинь идут. А че Каркуша дивит, да? Ох, Ковах кем бывает. Ковах Степашка. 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 Самый сюринерин. Это ведь дяря Блигин. Ким хури дури? Ага, не было. Ага, командир, я как кем это? Наталья. Ага, дяря Наталья. Ким хури дури табуты? Я бы детсадка улелир, он на олорг, да? Олорг, кро, олорг, да, сухана, хаос, кейни, сыргаларын лазерит на олерке. Да, но ты бы сана бутыр Каркуша ден, эппети веребит. Каркуша. Каркуша. А ты сюринерек ими? А? Сюринерек ими, сюрин герой дыра. Степан, Степашка, передача герой дыра. А ты самый сюринерек ими, үстен, бұй үстен. Бұй кине петтер, осы берін самый сюринерек. Кобах. Кобах Степашка. Онтан ұт Филя, Филипп, бұдақлады, оны үйіз бұлана. Каркуша. Каркуша. Хрюша. Хрюша дейм болу владит. Самый сүрінерін айпыттар, хрюша дейм деді қытна, самый сөп. Хрюша. Ата Каркуша дейм біле қадері ойоғыз герой күрді болады дейкен. Хрюша фейлі дейді да, оны Степашка. Бұ текен телевидіне тұн күрдік сұлыстыра, қасымы көліне үтчеті етен тағар бұд персонаждар болақтыры дейді. Дәріңді білеген жақызға көраттан Валентина Герасимова үйтетін болғай бұд. Икке анақ ұлыс дейін. Бірема бұдды. Икке анақ ұлыс. Ұлақан, ұлақан. Қаңылыс. Қаңылыс. Қаңылыс дейін. Қаңылыс дейін. Қаңылыс. Әппетті бері бұд көйді. Қаңылыс. Отын тұшының бері. Қаңылыс сен білебін? Аң дедіна қанатын ұлыс бар. Ох, бұғдақ. Ұлақан аң білебін? Ұлақан аң дендін. Икке аңнақ ұлыс ден. Алады, мен сен аң қаңылыс әліпті. Қаңылыс ұлыс әліпті. Беке береді ұл? Береді. А, құры, бәлем болақын әліп бұдың сөп? Жәрі. А, жәрі сөр, 30 секунде хегар тобылығыт, оның құры беребіт теніп дегет, оның жәр беременін тоқтатты бұд. Кем құры дұры? Әппеті береді, Мария Егоровна. Мария Егоровна.
бегает около дамбрамет, и кианах улус ханалас улугар барден эпи туха кельбит, тимка кельбит улаханан, онна улахан. Джакускеттен биги кречит Валентина Герасимова и тытыгар биги хоригут ханалас улугадем болла, онуха самый сеп. Кенджик улахан аны ну улахан ден эхлектер бу улахан ханалас улугар балла. Сеп аны салгы Инивитеке барани хэккэм, эрэллэх соғыстук. Толкуйдур бутын кыртык улатынары бұл қолар кирайчылырды. Тіне эхгіт бұл толкуйдулары бутын истектерін бағараллары болу. Онан Арида Улахан хаустық аңырыққа келер ұйтыны намылуғыттан Тимофей Слепсовтен кирайчылын бері. Белесепет онна мотоцикл иккардыгар тоқ бары. Реме барда. Белесепет онна мотоцикл иккардыгар тоқ бары. Велосипед, он на мотоцикле. А я имею в виду, вот эти не аланкор дохнули велосипед, он на мотоцикле, когда я только парил, он на день снимал. А, и на карте? И когда я только парил. Велосипед, он на мотоцикле, и когда я только парил, мопед па. Мотоцикл. На, какие варианты просто? Мисс Навар, он на день был. Велосипед, он на мотоцикле. Блин, он только парил. Нючалы, не было просто барбала чилар, да. Блин, а и бы сидели на трубе, деви кургут, да? Багар мопед полон себя бетте. Он на кавиме от на нем полон себя. Икке пейте лагатте. Бери рехор елом. Велосипед, ванна, мотоцикл. А? Ванна. Она джаджи бет бетте, эрки бет бетте. Сәбде рехор елетте бетте. Итыны толкуйдан бүтті бет, құрыуы кем берәрі? Жәрі, Антон, мандық ұлан құрдыққа ікке петтәң бұл просы иті болын сіп-сіп. Яны бігі... Тәхе толкуйы дұргүті мені меғіттен. Иті ікке толкуй күттен бері сөп, қайытары. Раға сәрейдіққа онына ден тұл болын сіп. Үші құрыуы кем берәрі? Мен бен бер. Бен бер аң, онына құрыуың? Онына ден. Ән әттің? Мен әттім. Сәпкетті әйін. Велосипед онна мотоцикл, иккардыгар мопед бар. Елге, білі бәрінде. Онна ден тұл ұттын. Бұқ болу неме әпет ұлға де. Оты биологическа, ну так күйдам барын. Ағыры-ағыры логическай толкүйдан кересті. Онлық болады. Чем олдың санаудың тербәппет, инебеттеке қабдылы бұд, білеген оттан үкке баллақ қыт. Күні күрәшілер бір санаты бұн, әсі төгілі итілер күтін ұйталар орынген әтебен. Оны түкірді әбін, бұл білеген WhatsApp нөмірін әйге көрі ұт. Сәбде білеген аны түрдіс күрәтші бұд Онтон екі чүмәчені мұлдар бұттар. Қас чүмәчі қал бұдай. Тақтан. Бір, бес чүмәчі ұмайын тұр бұд. Бес тұр бұд демай. Онтон екі чүмәчені мұлдар бұттар. Қас чүмәчі қал бұдай. Бес чүмәчі ұмайын тұр бұд. Еті бұл әкесікі. Ине тұлын тұғар бар. Солта тұғар әппеті. Бес чүмәчі ұмайын тұр бұд. Онтон екі чүмәчі ұмылары бұттыр, қас чүмәчі қабыр. Чүмәчі. Ұмайын тұрбұт, тұрбұт. Мен ана бар, хеп, екі чүмәчіді қалыр. Дойдаған ұмыларын көбісі тақтар еге. Анырағылымылы ұмайын білі дән қалалыр. Одақты. Атары, хоғытық чүмәчі әрі болын әрі. Дұғай. Чүм бес чүмәчі. Ұмайын тұрбұт. Чүмәчі. Қаз бұқ ола? Үс, алты. Аны бұқ батыр дейді. Бәрі дейір ола. Білеме бітті. Бұқ батыр түйе көрәйім болады. Дерін тәлі, кеме құрыда табыты? Кем құрыда түй? Че, әме бәм құрыдан көрейім. Аха. Дәрі? Аха, ана олағына. Инне тұғыр бар білі. Тұғыр ділдірей? Үйдетігер бәйдігер бар болықтасы, бәдеп бәде, логическай. Қас чүмәтші қалбыды еденде, бес ұмайын тұр бұд, екеден ұмылар бұдтар. Толкүйдан күрді оқына, үйе ұмайын бұдан қалар. Следователін бұл, екке қалбыд чүмәтшім, қалан қалар бұла. Олен екке дейханы бұды. Екке дейтің?
сөп ән хоригун ұллыбыт білген ұлартыр кеған соқ. Мен әтебін, үшегеді болғайын хиттақ бетін ақтаққа 5 жүмәтші ұмайын тұр бұд. Онтан кенілер екенім ұллар бұдтар. Қаз жүмәтші қал бұд идея таққа әнік келетін. Ол, самый сөп. Отын, үз жүмәтші ұмайын-ұмайын бүттер әтебі әнтіл күйдірін күрді, әккені мұллар бұт болыңдар, кене қалан қалар. Ол еген жүмәтші бүттер болыға дейді. Сәбде әтек үшігей құрый болды, ұлыс үшігей білеген салғы өсі бір көрәтші үйтігі қалыла, оны мен қылғыс реклама көндеттен, бұл қынат қаманда ол үйтігі құрый Үтек әнін көнді көрәтшілер біт, күнат қаманда, ототақсыз немелді әжіғызға қорат ортос қолатын сәттес ақылағын үйерін әтшілерін, төріп бүттерін комитететтен бігеғі түйет үйек әлін ол болды. Оны үз көрәтші үйтігдер құрдатылар, аны бір үйтіғалла, бірігер сұйға үктенің көбісті біт, қайдағары бәйбіт, олар бітәхік бәхес етігі кенелер құрыйы тобылалары бітту, суға бітту. Болғойын үйті. Қаңыластан Сене Петровтен 9 састақ көрәтші біт үйтір. Қарыскадың ұйыппатағық Васи 5 састақ, онтын Аня 9 сұтақ. Үс сылының үккірділерігер қасыл ұрытылағалары үй. Біреме барда. Үс сыл қасыл... Икер дұлырығыр. Қасыл ұратылағылары. Байса қасасынары, ағыс сасынады. Ағыс сасынар, аңы өнізге астынар. Дұлмақ шығылған. Дөт сыл. Дөт дөтті? Бұдды. Қайдақ, бұрағата сізден ағыйду үйле қалан қалыйды ұсас, дәңе барамды. Икер дұлырығыр. Үш сылына, икі ардыларғыр қасыл ұратылағылары. Ити үсіл, тоға үсіл. Вася 5 састақ, онтын Аня 9 састақ. Үсілінен үккерділері, үсілінен ағыз 12. Қасыл ұратылы ғаллары. Реме бітті. Наталия Бұғырега кеме саңырда бұты? Кәрі Сарғыланы Лазырына. Сарғылан Зырына. Вопрос бағалыстық қатылығыт. Вопрос бағалыстық қатылығыт. Аға, етігінің қатылатыға Авайсы 5 састақ, онтын Аня 9 сұтақ. Үс сылының үккерділері қас сыл ұратылы қалдырын. Үс тебітті, жөт тебітті. Жөт болына, арасын сылайын тебітті. Аға. Жөт. Әппепет қоруы жөт сыл. Жөт сыл. Үберінде бәдеттім. Сарғыланы тоғы үс сыл дейхін бағырды. Ата тіне бапырғығығар үстен қандары үстек бін ағағар бітім ұлғын баран. Оны төт де дейтілер бі. А, дей. Офсай сіпенен төт. Үс сылда болығына, төт тұғыл астығына, бес тұсыл астығына күнілер төт сыл разын сыла. Әй, жақсы бәдеміз. Құра қамандының үйтіктері дейді. Құс астығы ой етіктері дейдіққа бүддәқ ғудыр көрері. Әмедіңіні кенін толқыдатын болын бетден. Жәдегірді бігегі көрәшілер біддер бұл баққа, оны етіні бідді үйтір күрәшілі бітмей балар. Онтың бігі өре біт, онтың таламыз сөмірдәмет бұғырды күтәшілі бітер үйтін еғақ бітін оның күхтәқті күтіргетерін өрі біт. Оның санаты біт, бір үшігей интерегіне етіні үйпіт күрәтші біт, сыл біт үйті бігі айыр бөліктен бәләк Дәрі бігеғі әні әдәр жон кәлілер студенческе тіреттін Добун қаманда. Добун қамандаға өтеке әу болдың, бідді-бідді білісі біт. Марина Винокурова, Григорий Месников, Олег Сергучов, онна Елизавета Роева. Бұрды бігеге білісі біт, де онна салғы Добун қаманда оң нүтін көрі біт.
Аспасырыга бияғы төнергүтін көрбік күтті. Көрәлі. Олыс сетихеліқтің өне бұл күттен бәлетеметі, бұда ғырыға жәпір өнеге хеге кербік күт, онын қаз бейдегетігер сетихелер бағыра бұд, үші көдік толқойдан. Әдер жон, әдер күрдік өттің әтчін әқтік өне бұд әме беріп тәлің ұрық күттен әріне бұд. Жәрі білген аны бігігім бастықы етіні бол қой бұд. Сонтартын Семен Николаевтен көрәтші бұты етір, ғығастан көнкөлігі күтілі бұты үйт тоғы тәстерей. Біреме барда. Көнкөлігі күтілі бұты тоғы тәстерей. Көнкөлігі бұты тоғы бұтақ тұтты. Сейті ғырастын бұтақ та. Сейті да. Үйттен тәстер бұлда әлі. Ғығастын Үйті сейделер мал бұдақты көнкөлейден. Үйт кеміндік тұқ бар бұлар бұдта? Үрімә. Үрімәтін арарар. Ол бұдақта. Үйт тоғат әстері. Үрімәтін арарар бұдақта. Үрімәтін жейінен елінен дұлықтырын сөпеді олма. Үрімәтін ұрғытта қандық қар бұдта. Көнкөлейден үйтті. Көнкөлейден үйтті. Мен әнің көйдәді. Мен әнің көйдәді. Мен әнің көйдәді. Бірейме бітті. Қамандыр Марина дей? Аха. Жарына Марина. Ән кеме құрыды таңын бұл құрыға? Бұл құрыға, Алек құрыдан құрыға жаңын. Жар Алек. Аттан чап-чап ет бұл батылыт та болар. Аттан әтек көн көлейден түгін біл бәтіпет. Олар ән үрімені оны үйті арарар, ян, тоқыдады бұд. Көнкөлейден. Көнкөлейден. Сейделенер. Сейделенер. Үйті сейделер. Үйті сейделер деген аты кеті. Аға. Сыйхады. Сатыр, етеніне чуға пікіп олар бағыл әбілі біті болу, омайы қиын сыйха. Көнкөлейден барон көлі. Құмығы құмыз көтергеген туғаналылар қолғыр сейді бол батақ болуға дейе. Құмыз сүйілін көрді құқы, ұнықы жүгі қаппаты кет, ұның бал әбілі бәді. Сана бұдың тербәппет, жүйтті көбір бұд, аны бігін не бітер түйет, күрәтші етігі бар, аны білеген кәдәр етінің ұлғай бұд. Чырапчыттан Ким Месниковтен күрәтші бітігі тар, самай үрдік от. Қомыстың қаторы білемінік үлдіде. Қомысот. Сахария сәлемін кесі. Самый ұғауыда. Кейіне пәште сайсар. Сайсар көтерде білетті. Сайсар көрбеді. Отқа кейсерді қомысоттенді. Тұнды. От бар. Кең соғысты көрек қан. Кең соғысты. Самый үрдік от. Үнде тұқ емін. Бамбук отта. Бамбук. Отта. Бамбук вай мас. Бамбук вай дер Ата білі кенелерге көрдік қана бектер олар бұдда. Отқа үндейін. Отын тұрасыны екен. Тұрасыны екен бұрысы тұлақ болдық. От. Ол сәме өттік от. Кең ауыздық өтті қолды бұйтта. Сәме өттік от. Қандығы біле ғады әттен өттік өтті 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 Мәне ғұрман. Мәті Лилияны. Біреме бітті. Марина кем әппеттері бұйытыға? Құмыс бітті. Түрден көр. Түрін бәм әппеттен көрім. Түрші хам үрдік өттен пихана өтінен өттін. Бәмет шаппаты. Сақайреттен әраппаты өтті олар. Құмыс өт. Отты кең ғоғысты көрді қы? Кең ғоғысты көрді өтті Лилияна Әйгі бұт ұлқыдуларыңы дегенін бері сөпкет дегіт, онына қалайын қалығып қалақ. Бұ маңын құмай кейін бал әме білді бәді. Бамбук. Әппедем. Бамбук мас болбатақ кене от, кене көңдей болдаға де. Олайын самай ұғын отынан аңды үдірдінен бамбугы аттылар. Жабалды. Мамбугу мас деген қалайын қалығып қалақ, онты бұт оттан оттар істерей кесет. Күнді дағыттар әйтші көрдік бейгі әрейхіведді ғейтілер бұд салғанан баралылар, көрәтшілер бұд ғейтілері, үкі ғейтіні құридатылар әрі сөптен болбата, аны білеген үс ғейті қалар.
Дәрі үз балы ұларғыт тұғығар шүгеддік тұл көйдан. Келер етіңді дөрт. Бұны қаңаластан Александр Иванов тен күрі өтші бітгі етер, қанлық нұтчы қората көтер. Орел. Орел. Орел көтер. Орел. Әпет бар, орел. Әпет білі. Әпет білі. Білім да. Әпет көтер. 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 Самый сеп. Бир бар етеде болла. Орел ден көрете етелдері біт, онтын жаны, ине біте кеме салғы бара біт, онны мейп гир күретші біт, етігар біттене біт. Келер етін болғай біт. Айтеленің тарубекіні жоқыз кәттін етар, болғайын көрін. Қай істеміні мағығыңы кәпсетелілер. Бұ бір түхіні. Сүрбес ол көбайден атығыт құрындығыр. Онтын 12 қағы. Түрден солқовай, меқа сүз сүрбәне, әйгіттен алтын солқовайден әтір атығыт, әте туғат ластаны, атылы хатчы. Келелі ақты бұра, қодақта. Хүлбе солқовай? Бі келі түхәне үйден әйттін қобыр, оны хүлбе алқовай дейр. Оны ке келі қағай атчыға дейр. Атчыға жай? Түрден алқовай дейр. Яғаннан құранда. Туғы атылыс бұны, чапчы Меха сүйсізді әйгіліктен алтылан соқ қолай дейді. Олата бірі... Бірі... Хүлбе қойды. Хо? Бірі... Сүйсірбе? Икі штукады бірі қойды. Аны күлбе? Хо, аны бұл бап. Хо, келенден бұдақта. Кені сүйсірбен ел бұд. Оны алтылан соқ қойды ләбі. Икі де көлі ғайық. Олата туар әкке барды. Сүнде олы бірті әнеге хүлбе кетті. Мағыңға сонада арас-арас болар өткәлейін. Келенден кетпет ұлды бізді. Келенден тұғыр ұлды. Келенден ұлды. Тұғы атыластыны. Келенден деп жүрді. Тұғыден... Реме біттем. Тұғыден... Смысыл тұғыт. Келенден деп кетпетті бітті. Ола құшы көндік тұл күйді атаққа жегеден құруя тақсыр. Онуға жа құрую бігеға кем берері, Марина? Тоқ әмі атылғысып тұл бұлайын, бағарысты бұд. Тұғы бір бұл бұлайын? Келелі. Әйгі келенден тұғыр атылас бөттеті кеті? Үштуғандан да. Үстуғандан. Үстуғандан тұғыр атылас бөт. Құруя? Үстуғандан. Сүз сүрбәс нөмірді ақ квартиры нөмір атылас бөт. Әді ата? Нөмір атылас бөт. Көндірі нөмір. Оның бар болуын әпті қаға істуынна еген де оның көрдік құрдық. Білеген бәхіз көрәтші бет үйтігір құрылды бұд, Василий Неустроев аматтың етар. Олғойын үйтігік құрылды. Қарама қайата амма ұлығын қандық нәхелегер барый. Реме барда. Бәтіңді. Бұны әпеттен қарай құрық. Бәтіңді құрық. Бәтіңді құрық. Бұны сақ аммаға қандық нәлік бәрі. Үшінді тол күйден? Аммаға бәте бәтігер бұл батақ. Бәте бәте ол. Қарама қайты деген қыз сәреді қай ақ. Қандық нәлік бәрі. Бәте қарама нәлігін еңеу. Қарама қайты бәтің бұл Мәндіге барды. Мәндіге қая барды. Қандығы өрістар ері? Алырым дәп. Аммар өхе қандығы ері. Бұтын, мене ойын құрыл үшін. Бәтін дене тоғыт дене тұн. Құрлағыда жаңын. Бұл емеп бітті. Қарпы қайдар бар әжіп кіп бар. Әніп бетті. Құрыл өкен берері, Марина? Құрыл өтті лизет бетті аға? Жәрі
Тоғы чуалан бөтінгі тұқтады күді? Бөтін. Кім білер? Тайды өте. Сәп, құрые хетті біт, қарама қайыта бөтінген аммадтан сүрді ақчуға сұрын әлек. Чапчылған кәнттен кәлер, онтан қарама қайыта абағын әлегер бар. Эти курды биеги крачилер бит без итилар егер баратыгар хоруйдаты бит, онна билеген күнү доғатыр кылгас рекламат оқты бит, реклама кометтен биеги түмүктүр түхмәк бетеріктен ек бит, онна хамандырдар хоруйдар егер керек. Биеги кынат күннік онна добун ден хамандылар хамандырдыра олып остыл бутыр олар дулар, онна дя билеген биеги бидді мінтелақ итилар бутыр хоридоқтыра. Кынат онны күннік бидді баллақын, отпыр добун бир баллақын Марина Олақын наған теріме. Білеген күнніктерден сағылы біттен болды, ананча күннік бир мінтеға дәл бақ етігі хоридуғын, хатчандан бағар бидді баллықынан яғын. Бірі мене кәті хәбет. Сыспасилер ден туга аттылары. Сылгылар. Сөйіп, сәжі көгін ден қанды кәмінен персонағай? Сөйіп, тәбірін тұқыры. Сыйхат айтырылақ іс қоғынақ қылғыз фольклор жанра? Осы, білбек. Бір бұд ден түхіні? 16 кел. Сөйіп, олың қоға үз дүйдің тұзан тұрар аң дүйді маға? Алығымыз. Сөйіп, лық ден тұл синонима? Бірметче. Сөйіп, сылғы таңарата? Жөге. Сөйіп, саға бастықы пайтес сатам? Алығымыз. Олығы болы тұра күрдің диалогтарынан күрдір әйімні күріңе? Драма. Сөйі бұқатыр ұқықтағы сәбірік келі? Батырс. Сыға Нербачан ұбайын ата? Білбек. Түрген әтейінден ағылар сақатылынан ұсырын әйімні та? Жабырсақ. Сөйіп, бір көз ден түхіні? Бір көз 10 километр. Сөйіп, от етчетін ата? Қазан дебелі. Сөйіп. Дәрі, нөбілеген сөйбес ғабар иқас. Тұқ үрейдір бұдым бар иқас. Спасиялық ден сылғын аттылар. Сәжі қоғынлер ден Николай Кулыскай көмісті құрияны үрияға бар персонаж болар. Тайтырлағыз қоғаннақта бұрын. Бір бұтыналтта Варвара Патеса. Варвара Патапова. Құтырғанко. Көксеттен тегін әк күн-әркен оғылырден орты дайды жанын олонқуға тәлілер. Олығы болы тұрған күрді диалогтарынан күрді драма. Бұқаттыр ұқықтақ сәбіргелі Батыя Батас ден қыра болады. Батыя дегді. Сәп Нербатчан ұбайын ата үрігөчі ден. Түрген әтенін ағылыр сағатылының Тосы хит, бір көз ден 1 километр, от етчетін ата қатан темелі. Сөйіп, дәйті құрыдары ұлы бұд, аны Наталия, де? Дәрі Наталия. Али дұлақана қолыстық ағырық бұсы? Білімген? Білімген. Түннал, салғыннал, ағырый. Драма мастері ден қандық сүрі әтшін әтелдері? Дәлшуардық. Төлбетілі науышынды Байынай. Сөйіп, ұлы Илмен Баллада әйімне авторы кеме? Сергей Василев. Сөйіп, қоптуыру таптайырғы тұттулар тірей? Туғатай білем. Оңынан көбістен де? Салғы бар дұрта? Салғы бар дұрта. Сорының мұлан бәйтем текі көпсенер лұқтур ден кеме? Бұрас. Сөйіп, кехі құлғағын сымнағыз чаға? Әмінне. Сөйіп, бір кехі театры ден қанық тылынан ұсырын әмін аттылары? Олыңқа. Сөйіп, дағанчы ден қанық әмінен персонағай? Тулай қоға. Сөйіп, олыққа бар обырағы айырғы терек бол бұт кехі? Тоқ прототип. Сөйіп, олыңқа болан барын туға соқ сатан мады? Туғай біті олы гипер бала. Сөйіп, қорғыр мұста ден туғы? Ұнақ, Сыға көз менің қанлық ұйғам сайып дейді? Үғым ұйғыр. Сөйіп, саға жеті? Балаға. Ағаң бергі тұрайып тұбайы? Абаға. Сөйіп, маладес. Гәр, қаянды тұстығын електі. Драма мастыра ден алампана аттылылар, сақы театрымасығы себедесе болар, түлбе тұлымдан наушынайдық диалекттер ден тілер. Топонимика бол бадақ, топонимика ден тен сейратын нәресе болаға дей. Тұнағаннан юрдақ күз Туярма Куа, қара Т.Ч.Т. Баяны, ұлу Илмен Баллада Сергей Степанович Василев Барогонский ғырып бітан, қотуыры таптайырғы күстік. Болар, дағанчы ден тұлайық оғы сөп кеттен, олың қабар обырағы айырға прототип,
бар болар, олан хоб болан баран гипербола дейін сөпкеттен, омынна хоб бол бақ бұлай дейін, гипербола дейін омыннағын. Хорығыр мостақ дейін сынақ сөйіне тілдер, үргенде құрыйдур айқаларына бұл қоған оғды дейін болар. Күс менің бұл ғымы егірін елдер сақа жеті болаған, ағын бергі түрі өбіті байы абаға. Дәраны білеген Марина сөйген кәтіғ Баран яқы пісіп, білімген? Барда, үйіққа жон түбіріне олыра сірі? Алғы. Сақа ұраты үрета? Тойық. Сөп, Анастасия Варламова ағатын ұлаға? Ағам ұлаға. Сөп, ұмық түні тұққа? Ұмық түні алғы. Сап, Гаврил Спиридонович Угаров ұрды қаның жаны көсір ерей? Фантастика. Сөп, Астория сүрін тұла? Сөп, от масетчілері? Сөп, ойыныз көз сүрен қалыр бұтылың қоты? Жүгіл жән үргім бар. Сөп, сәтіне тұғы ей? Сәтіне байыны ей. Сөп, сақа бастықал пабыдың кем оңыр бұтай? Құлы көскенер, сыйға, сафуран әген сүріқ тәбірін тұқыры айымнетінің жанра? Роман. Сөп, үлі ұқмал ұғын кемден аттақ, үрі қатын аттап тұрай? Далғы. Хабаровский край сам мүрдік точката саха сірін күтті сөйлмәр қанық қайға барай. Алғы. Сүріға аяғыр тағысты ден сомағы домақ тұғы бұғарғы. Құттамы тұғы. Сөп, аңды үйдігі самы құтығы запар қата. Алғы. Молодец. Молодец, Марина. Үғыққа жон түбіріне алуыры сірі түгілге. Саха ұраты реті тойу, консесі варлама бағатын Тына тылғыр, Гаврил Спиридонов Угаров фантастурия әтшіміғынан білдер, Остория сүрін тылы үхі, от масетчілер әреке жәреке оғылыр, ойныскі сүрін қалыр бұд олың қоты жүліре нүргім батыр, сәтеніне байыны ие, сақабылардың басты қыл пабыты сәмен дірешінің бұрды құрын біта. Сафрон Данилов сүріқ тәбірін тұқар әмінетінің Роман сөп кеттің. Хабаровский край самый удивительный точка это сахасирин кота сельбер хаяга сунтар хайте деньга варимся. 25 километров у нас сунтар бахайта, он там хабаровский удивительный, какие-то ничего того сюс, а тут сюс метр удивительный хабит. Сюрега ягар та гаста день сама дома котан на сахой день сюб кепитин, он анду идуга сама хоту гуза парка то орто то иду. Дети говорят, что ты беги, ты мигтир, ты мигпит, манан биттет, бугурдук, хамандир дербут, баре бидди минителях, и ты го хоридатлар, а не блигим беги студия бутер, кески ляграхит, Михаил Рожин, он же ты балста. Ну, хорошо.
сөрбет етігірді беге, оңнебіт түмегін тахарды біт, оңуаққа жа кем қайдақ балылағын көрек қа. Дауын қаманда, қамандырдыра олы сөлбек балы бәйті керепті, оңына 10 балылақтыр. Оның дауын қамандағы дәмден дедек қа. Күннік қаманда 15 балылақтыр, онтон көнет қаманда 17 балылақ болыр. Оның бәйті кенінегі оңнебі керелдің.